Sonamura thanani police tei 81 nong BSF tei Motinagar BOP BSF jawan rokni thansa twidulmung bai khoroksa drugs baniya khlainaino arrest khlaikha police. Arrest khlaimani jorao bini yago manjakha kaiba jija rescap. Srang salo bono hangkor dorbar nogo tisakha police. Phekmung kwrwi Tripura swnamnani naharmungo hasteni naimwthang bahini samungo ongkhorjak, abo hai kheno Sonamura thanani police tei 81 nong BSF tei Motinagar BOP BSF jawan rokni thansa twidulmung bai khoroksa drugs baniya khlainaino arrest khlaikha police. Bini mung Shahinur Islam. A jorao bini yago manjakha kaiba jija rescap. Aboni yagulono bini mungo NDPS tei kerongo khlaijakha FIR hwnwi sakha police. Sonamura থানা এবং 81 BN BSF, MC নগর BOP BSF, তারা আমরা সম্মিলিতভাবে একটা joint operation করা হয়। এটা দাউদারানি চমুনির পিছনে আইবি ফেন্সের সঙ্গে একজন ড্রাগ পেডলারকে ডিটেইন করা হয় এবং ওনার কাছ থেকে, ওনার হেফাজত থেকে টোটাল 58 নোস স্কোপ সিরাপের বোতল উদ্ধার করা হয়, যা নার্কোটিক্স ড্রাগসের মধ্যে পড়ে। তো এ নিয়ে আমরা সোনামুড়া থানাতে একটা এনডিপিএস ধারায় মামলা নেওয়া হয় এবং ওনাকেও গ্রেপ্তার করা হয়। আগামীকালকে ওনাকে আমাদের সোনামুড়া যে মহামান্য আদালত আছে, ওখানে প্রেরণ করা হবে এবং আমাদের পুলিশের টিম ওনাকে জিজ্ঞাসাবাদ চালিয়ে যাচ্ছে এবং এখন পর্যন্ত জিজ্ঞাসাবাদে আরো অনেকজনের নাম বেরিয়ে আসছে, যারা মানে এইসব কাজের সঙ্গে যুক্ত আছে। তো আমরা এই যে তথ্যগুলি আমরা আমাদের যে সিস্টার এজেন্সি আছে, প্লাস আমাদের যে বিএসএফ এর যে গোয়েন্দা দপ্তর আছে, আমরা ওনাদেরকেও এগুলি শেয়ার করেছি। তো আমরা এগুলি দেখছি এবং এগুলির সত্যতা যাচাই করে এবং এভিডেন্সের উপর ভিত্তি করে আমরা অবশ্যই তাদের আইনের আওতায় নেব। Srangsalo a drugs baniya khlainaino dorbar nogo tisakha police, abo hai kheno bono interrogation khlaijakmani yagulo teibo patimungo kwrwngjak tongnairokni mung saimankha hwnwi sakha police. Borokno bo daktino romnani bagwi chaitokmungo ongkhorjak police. Bureau Report, Chini Khorang.